Chinthong Mokindur Tisso arong Hemari Tisso ahem chojun karkli vophong kechok mate vophong kejut karkli pon. Bangso chojun karkli mate barithe ase karkli lake hako penta Karbi Honghari atum ke cho-arkli chophejo ke hako penta Karbi Honghari atum ke nang-arkli bom vangbomlo. Sonsi Hemari Tisso ahem vophong kechok arnam pharo chojun karkli Hemari Tisso avophong kechok charkli ponlo. Bangso karkli along Kurusar Harsing Tisso ahin pen arjap ponsi karkli japonlo. Sonsi ahabe pinpo atum seta chetongdun nimrokom chodun pensi ingsamjin pen pachundunlo. Lapen riso nimso klengdun klengsarpo atum chetongdunsi cherap chetodunlo. Bangso karkli vomut vokan sitame habe pinpo kurusar atum pen vomut vokan langponlo lapen vomut vokan ta mesen pensi longponlo. Bangso chojun karkli Hemari Tisso avophong kechoksi horhak sitame hak throk an phaponlo. Bangso horhak kethenei lake nihu henlo. Bangso along rong arat mate aluhi maluhi sitame bang 236 amuluk sitame nangchetongdunsi ingsamjin pen pachunponlo. Vothatlangso pen Khara Tisso report, Kedo Live. Ho, kechok karkli aponi arnam nangkahon lo ko pini abangke vomu vokan ta bang pinpo habe bang nanglangprong mat, pinpo habe nanglangpronglo, vomu vokan ta mesen. Thangta khinde athai ave pini arni abangke. Ante pini last non vophong kechok ahut horhak ingde rong ko-an pensi nangchetongdun ba rong horhak ko-an abangke pini abangke netum abangke vophong kechok abangke netum ke hak phli pha nangkoklo. Hak phli men hak throk an dokok. Hak throk dokok alamthe abangke nehu reklo, nehu, lapen ingjar lo pheli, lapen abangke kuru hak dokok, lapen atire hak dokok, lasi hak throk kepleng lo. Lasi pini arni abangke neli ke kurusar lo sitame pu la Hemphu asar le ithe kechok-i na bikhoi abangke lapu Hemphu asar le kethan thina. Pini dak achojun along. Dak achojun along, dak neli kehem achojun along ke Lindok Kathar, ma ong nehu, ma sarlar khetri muntri pen seta kechok kejun ingsamjin pensi laso akam pechokponlo, pejutpon theklo, lasi pini nelitum ining arong aji pensi laso akam pechunponlo. Lasi neli pini arni abang alang kethe karkli abangke neli aphrang mena ateng abangke neli ke vophong sirkep neli phu arklilo, lapen neli po akai abangke vophong kethom arklilo, pini an abangke neli ke neli vophong kechok thulo. Mokindur Tisso arong. Lasi nelitum dak Mokindur Tisso arong lahelo. Nelitum dak ne hemso chojun. Chojun pusitame ne helo hempi. Ahempi puvoiphit sitame ne ahempi. Jat tame la non ne pulo kesar lahelo kurusar. Akurusar kopi aron ma akurusar. Akurusar ahokpet ke ne helo hempi akurusar, neli po helo akurusar. An sitame akurusar abangke neli charlibom ahut, charlibom ahut ne charli ingtonkok pen aphi sitame neli po abang achithi chihek amat, achithi chihek amat anke ne budi suri eno longle ne chor thirdet pen ningkan kethom aphi, lasi ne po abang chivoi julo. Aphi chivoi, aphi aphi ne punu ne hemso lo la ne punu lahelo kesar, lahelo lasi nephan laso arnam kethe karkli, pini arnam kethe karkli neliphan alangli ji damtang along along sitame alangsi budi suri nangthanbom, lasi budi suri nangthanbom lasi pini alang puthot amethang ahem pini ke ko-an ane sitame amethang si nephan nanghikai bom sitame kethek alangsi kethek, ansi kethek puvoiphit sitame akurusar binong ke ne hili helo, an sitame ahukum ne pithekthe amat akesar arni pen pini ke aini ke alangsi akurusar lo, akurusar lahelo. Akurusar ne helo, akurusar lahelo. Pini ke an lasi vophong kecheng pini. Jat sitame alang kethek puvoiphit sitame nesi aterikam koson hempi mandet amat, nesi akurusar mandet amat kechengpi pu amat, akechengpi pen non akechengpi pen bong pen non vophong kechok an tame akurusar ke nesi akurusar lasonsi man peng dokok lang. An sitame non ke alangsi akurusar jat sitame vophong kechoklo pusi ne hukum pipo pulo an sitame itum Karbi aron ke vophong uni kechok ta lason hukum urang chipi ne pamasi pini ke alangphan ne hukum urang pi un-edet amat, an sitame pini alangsi amethang matha jat sitame ne kuru pen hempi bal aron ajir pensi alangphan kuru pacharap alangsi amena si kam klem pini laso asi karkli ke ne khei ahem lapen ne hemso si karkli ta mesen.